Mira lo que es esto, ese que es la cantidad de dorado que hay, mi hermano. ¿Viste que no hay dorado? Acá le enganché con el señuelo. Mira lo que es esto, impresionante. Ah, anda la puta, qué cantidad de dorado. Acá le tengo uno, le puedo dar vuelta a uno. Mira. Uy. Allá que el John recién está llegando. Miren lo que es la cantidad de dorado, chavales. Cosa, no sé.